Basta kasi lagi sinabi. Ang sulog ko! Stress na kami. Madre si Ana si Bianca única hija mañana. Sí, dito yung mama, nga dahil ko nuevo camisa. Eh, dito pa ba? Dahil contigo, nuevo sana! Para magpares, na nuevo camisa ni mama. Hindi ko gayon. Ma'am, pa, hindi ka kaya nueva para ni cumpleaños mañana. Y ahora se va a la que hacer por lo más importante, cosas aquí en la casa. Di amon única hija no tu malingasa, de todo día tienes la espera. Amon única hija, digna una alegría, todo amor que me tiene contigo me da. Di amon única hija, di amon, Nadia, di amon, Nadia. Langga, no tumalingasa. Yan po rin sa sobra sa babang na Kendall Flores anante. Tumulang ka? Tiempo ang mga Flores de Mayo. Ang tama na si Sita Flores para na Santa Cruzan. En antes, salvo ustedes, tiene que un soltero, yan también poderosa esta tienda. Dale, dale, con su novia, kay kumesales su amor. Pero, hindi kita sa Hindi para sa Di amon única hija, no tumalingasa, de todo día tienes espera. Di amon única hija, di amon, Nadia, di amon, Nadia. Ay, ka! Yaman ka ka chica cuatro de tu papá conmigo y enamorar. Y extrañaba yo. ¿Quién que el purujo? No salikwa. Yan sa una matasantan afuera de la puerta. Antes, cuando no hay que conocer a mi mamá, vengo con mi papá, pero un día, napansa por sí, tapos siya solo-solo. Yan to pa niya ojos, naos si mamá. Ew! Doon ang bintana ng mga anghel sa cielo. Yakay ang mga estelas sa cielo. No hay pwede aguantar, no hay pwede picture. Mendoza! Mendoza! En mi corazón, un espacio no podía ser tu mamá. Por eso, más bien, no hay para usted y no hay para plano y no hay para trabajo. Yan po nag-consideration mi vida para que tú, Diana, Soledad, Blanco, Jonathan, Solen for short, queda mi esposa. Ay! Alfredo José Manuel de los Santos. Basta na! Ang única usted! Ay, Di amon única hija, todo día tienes espera. Di amon única hija, di amon, Nadia, di amon, Nadia. Sorry. Ang saya kami kasi. Sorry. Indiferente na di única hija si Nadia. Y junto de memoria Del día del único y azul. Diana, Soledad, Blanco, Tani Haldon, te acepta ba tu ulit, mi amor, la buena salud y la enfermedad, hasta la eternidad? Enfrente con la única hija si Nadia, y junto na memoria, gloriato con si Azul, Alfredo Jose Bantugan de los Santos, Papa ang susi. Bantugan. Aceptó otra vez el de tu amor hasta la eternidad. Amon única hija, no tu maningasa, de mi promesa contigo, takilang yo pininapasaw. Amon única hija, Dios, la alegría, todo el amor que me tiene, contigo te pasar. Di amon única hija, di amon, Nadia.